Este control presenta drift en el joystick derecho, lo que hace que en los juegos el personaje se mueva solo. Para realizar esta reparación vamos a necesitar las siguientes herramientas: un destornillador o desarmador, una punta Torx de seguridad del número 8, esto es para los tornillos de la carcasa, una punta Torx del número 6, esto es para los tornillos internos. Vamos a necesitar malla para desoldar, flux, estaño, nosotros utilizamos el 6040, unas pinzas de alicate, un cepillo para limpiar lo que viene siendo la placa o PVC, unos tweezers o pinzas de punta. Esto es para sostener ya sean los cables, pueden ser los de los vibradores o cualquier otra cosa que se llegue a requerir. Y lo que vienen siendo puntillas o palas plásticas. De esta manera podemos abrir las carcasas y no dañar el control.